Akci 9RT emizlemesi hazırlık bol miktarda süt tüketen, özellikle kan grubu A ve O olanlar, bisküvi, cips gibi hazır yiyecek yiyen, klorlu ve asitli deterjan kullanan, saçları mat ve seyrek olan ve herhangi bir akciğer hastalığı geçirenler, akciğer temizlemesi yapmalıdır. 7 gün süresince aşağıdaki iki seçenekten birine devam edilir. 3-4 saat suda bırakılan kabuklu arpa aynı suda 1-1-5 saat kaynatılarak süzülür. Günde 2-3 defa biraz bal katarak birer bardak içilir. Ayrıca, her akşam, bir kap sıcak suya bir tatlı kaşığı çam terebentini katılır, buharı burna çekilir. Bu karıştın yatak odasında kalorifer üzerine konur. Veya çiğye eşi, mercimek kaynatılır, ocağı kapatmadan 5 dakika önce kekik, tane kimyon, defne yaprağı, karabiber veya pul biber katılır. Yarım saat sonra ezerek süzülüp içilir. Bununla birlikte nohut büyüklüğünde propolis 2-3 saat çiğneyerek yutulur. İstenirse bal mumu ve bal eklenebilir. Bu 7 gün boyunca akciğerleri yumuşatan şu ilaçlardan biri veya birkaçı ek olarak kullanılır. 139. Ol bir tatlı kaşığı hakiki bal ılık su veya yeşil çay ile aç karnına içilir. Her sabah bal şurubu içenlerin akciğerleri temiz ve kuvvetli olur. Bal bölümüne bakınız. Kuru bakla öğütülür ve sabah akşam bir tatlı kaşığı bakla unu, ılık kekik çayı ile veya ılık su ile yutulur. 2 çorba kaşığı keten tohumu kavrulup öğütülür. Her akşam aç karnına ılık su veya bal şurubu ile yutulur. 3 diş dövülmüş sarımsak ve yeterli miktarda bal eklenirse, ilaç daha kuvvetli olur. 12 tatlı badem, 3 acı badem, 3 br kavun çekirdeği, 1 obr balkabağı çekirdeği yenir veya öğütülerek yutulur. 9 tatlı badem, 3 acı badem her gün ara vermeden yenir. Aylarca devam edilebilir. Akciğer temizlenmesi bir gün boyunca, sabah, 1 çorba kaşığı kavrulmuş keten tohumu 12 tatlı badem 3-14 acı badem 1 tatlı kaşığı ısırgan tohumu öğütülerek ikiye bölünür. Yarısı sabah bal şurubu ile, kalanı yatmadan önce içilir. Balgam söktürür. Öğleye kadar, her saat başı bir limon sıkılarak yarım bardak ılık suyla içilir. Limon suyu içemeyenler 3 bardak greyfurt suyu içebilir. Öğleden sonra meyve veya salata yenir. Saat 17.00-18.00'de yemek yenebilir. Buna paralel olarak omuzlara, sırtın üst kısmına ve yanağına gün aşırı 1012 kupa kapatılır. Toplam 5 defa kupa kapatılmış olacaktır. Bu işlem balgam atmayı kolaylaştırır ve hızlandırır. Bundan sonra bir gün boyunca aşağıdaki kanşımlara devam edilir. 1 çay kaşığı anason 1 çorba kaşığı keten tohumu, 1 bardak kaynar suyla karıştırılır. Üzerine bez sarılarak 1-5-2 saat demlenir. Her sabah hazırlanan ilaç süzmeden tohumu ile beraber içilir. 50 br soğan suyu 1 tatlı kaşığı bal karışımı her akşam yudum yudum içilir. Bu tedavi balgam ve öksürüğü artırabilir, bundan endişe edilmemelidir. Çünkü balgam sadece öksürükle atılır. İnatçı öksürükte balgam söktüren, akciğerleri temizleyip güçlendiren ilaçlar, 5 br mürri safi 5 br biber, kan grubu 0, B ve AB olanlar pul biber, kan grubu A olanlar fülfül, 20 br hardal 40 br ısırgan tohumu öğütülür. Sabah akşam bal şurubu ile bir tatlı kaşığı içilir. Veya 0,1-2 çorba kaşığı ısırgan otu tohumu 1 çorba kaşığı hardal tohumu öğütülür. 200 br bal, 2 çorba kaşığı taze sıkılmış ve süzülmüş acı kavun suyu veya 4 çorba kaşığı acı kavun yaprağı suyu ile karıştırılır ve sabah akşam aç karnına bir tatlı kaşığı alınır. Her tür öksürükte ek olarak aşağıdaki balgam söktürücüler kullanılabilir. Burna enfiye çekilir. Hapşurmanın kuvvetiyle akciğerlerdeki balgam sökülür. Hurma, ayva, karaturp, nar çekirdeği yemek, yemeklerde kimyon kullanmak, mersin suyu ve karanfil çayı içmek, her gün bal ile bir avuç fındık yemekte balgamı söktürür. As, Vererne yakalandığında, Cenab-ı Hak tarafından sadece beyaz üzüm yemesi vahyolunmuş, bu şekilde şifa bulmuştur. Kan grubu A, B ve AB olanlar için beyaz üzüm ne kadar şifalı ise, kan grubu O olanlar için siyah üzüm o kadar şifalıdır.